E whāwhai ana Te Rūnanga Nui o Ngā Kōhanga Reo kia wawe tā rātou kohi whakaaro i ngā kōhanga o te motu ki te āhua o te ture hou e pā ana ki a rātou, kei whakatārewahia te kokoraho tiriti a te kōhanga ki raurangi noa. Koia tā te rūnanga ki ngā kōhanga o Mātaatua me Tauranga Moana i te rā nei. I tae ake tō tātou tangata, a Kereama Wright, ki te whakarongo ki ngā kōrero. Nō reira, Kereama, he aha ngā momo tāpaenga kōrero, tāpaenga whakaaro rānei o ngā kōhanga o te motu i tēnei wā? Scotty, Kua aua atu i te 20 tau ngā whānau kōhanga reo nei, otirā te iwi Māori e whanga ana ki tēnei ture. Nā reira, ko tētahi o ngā pātai matua a Te Rūnanga Nui ki ngā kōhanga reo o te motu, ā, ko tā rā, he aha ngā momo kaupapa here me whai, me mātua whai wāhi atu ki tēnei ture hou. E ai ki a Tina Rātana Olsen, te heamana takirua o Te Rūnanga Nui o Ngā Kōhanga Reo, ā, ko tētahi o ngā take matua kua puta i ngā rohe katoa o te motu, ā, ko te āhua o tā rātou whakapau i te pūtea. Ehara i te mea ko te rahi o te pūtea ka riro ki a rātou, engari ko te āhua o tā rātou whakapau i te pūtea kia kaua e herea e ngā paearu auraki engari kia ū tonu ki ngā, ki te āhua o tā te kōhanga reo kaupapa, ā, me te aha anei hoki tāna ki tērā. Currently it's attached in terms of ECE to the qualifications of teacher, uh, where for us we want more value, well the whānau are saying they want more put behind the valuing of te reo, the quality of te reo, um, the tikanga of te reo. Āpiti atu ki tērā e Scotty, ko te whakarere hoki i te Tari Arotake Mātauranga tētahi tāpaetanga kua ara. Engari, he tini atu anō ngā kaupapa kua ara, ko te mate kē ia, ko te wawe o tā rātou whakatau i tēnei take. E ai ki Te Rūnanga Nui, me hoki anō ngā ngā whakaaro o ngā kohanga reo o te motu ki a rātou hei te paunga o tēnei marama, nā reira, ā tērā wiki, i mua i tā rātou kawe i ēnei whakaaro katoa ki te aroaro o te Karauna ka hui ana rātou ā tērā marama. As we already know that our kohanga whānau have been, as the tribunal found, has been, has suffered undue prejudice. Um, they have been underfunded, there is no equity, no pay parity, no nothing. Um, so every day that we sit back is every day that our kohanga whānau struggle without the resources that they so deserve. Kereama, te kokoraho tiriti a te kōhanga, hei āhea taua kokoraho whakatakotoria ai ki mua i te aroaro o te Karauna? E rere ana ētahi āwangawanga ki te wawe o tā rātou whakatau i tēnei wā, ko ētahi e mea ana me whakatārewa kia, kia tika rawa ai tā rātou wānanga, ā, me te tuhi ā-ture i ēnei whakaaro katoa i mua i te tuku atu, ā, ki te Karauna. Engari e whāwhai ana Te Rūnanga Nui, ā, kia tukuna, kia whakatakotoria ki te aroaro o te Karauna hei te tīmatanga o te tau e tū mai nei, nā runga i te mōhio ko te tau pōti e haere ake nei, ā, me te āwangawanga ki te kore rātou e tuku ināianei ka kore rawa pea tēnei take, ā, Tiriti e tatū noa nā runga i te tini o ngā kaupapa, ā, e whakahēngia ana e te Karauna mohoa nei. Tēnā koe Kereama, ngā mihi nui ki a koe mō ēnā whakamārama e hoa.